Continuando con las noticias, hoy Viernes Negro, las tiendas y centros comerciales de todo el país registraron una afluencia masiva de compradores que aprovecharon las ofertas del Black Friday para adquirir productos esenciales, especialmente para el hogar. Electrodomésticos como neveras, televisores, lavadoras y estufas se posicionan entre los artículos más demandados. Nuestra compañera Diana Sánchez estuvo haciendo un recorrido y nos comparte más a continuación. De tempranas horas de la mañana este viernes, largas filas se formaron en tiendas del Gran Santo Domingo y otras provincias, con compradores en busca de descuentos que oscilaban entre el 20 y el 50%. Compró más o menos, le ha ido bien. No, compré una nevera y un televisor. Una nevera y un televisor. Sí. Pero está buena la cosa. Está buena. Bastante bien, sí. ¿En qué artículo más o menos lo has aprovechado? En el área de los bebés. Sí. Ya ves. Excelente. Dos zapatillas altas, cepillo, de todo. Que tengan dinero para siempre para el Viernes Negro. Está buena la oferta aquí. No, en verdad sí, está muy buena la oferta. En cada tienda que se entra se puede comprar, sí, en verdad. Muy chulo todo. Pero siempre tengan cuarto. Compradores en una reconocida tienda de la avenida Duarte comentaron que lograron adquirir una nevera y un televisor a precios reducidos. Está de Viernes Negro. Fui y compré televisor ahí en Plaza Lama, me fui a Mudán, ahí compré varias cositas que había para la casa. Cortinas. Sí, todas esas cositas. Los comercios destacaron que las ventas de televisores fueron las más dinámicas, impulsadas por promociones especiales y planes de financiamiento. Además, pequeños electrodomésticos como microondas y licuadoras también tuvieron alta demanda. Han tenido un precio 2.700 y lo que había el Friday me decía que eran 1.200. Ay, fue a pagar. Fui a pagar, yo protesté, no protesté, sino que se lo hice saber y me dieron mi descuento. O sea, me lo pusieron como realmente tenía que ser. ¿Y en cuánto le quedó ese eso que usted iba a comprar, que estaba en más de 2.000 al final? Sí. ¿Cuánto pagó? Me salió en 1.245. La Policía Nacional mantuvo un operativo especial de seguridad en zonas comerciales, garantizando el orden y protección de los compradores. Entre tanto, Proconsumidor monitoreó los precios para asegurar que las ofertas correspondieran a lo anunciado, sin reportar incidentes significativos. No, estamos revisando todas las plataformas también con el equipo que está apostado en la institución, en la sede, para que cualquier ciudadano pues pueda enviar cualquier tipo de alerta y nosotros actuar inmediatamente en consecuencia. Pero hasta ahora todo va bien. Hemos visto que las ofertas que colgaron fueron las que socializaron con Proconsumidor, las que publicaron en los medios de comunicación, la mayoría de los establecimientos, y pues esperamos que al igual que el año 2023 y 2022 no haya una sola reclamación. En este panorama, el Black Friday 2024 se perfila como uno de los más exitosos en términos de venta y participación ciudadana. Las tiendas esperan que el flujo de clientes continúe durante este fin de semana, extendiendo las promociones hasta el domingo. Para De Último Minuto les reportó Diana Sánchez.